as tame nang tumlong ta bang hupien lum lam chan jak as tame nang her chumi to thalap kan rak kan ku Jisu. Itum gadak lang tibuk iji hamun buli long ans tame, itum gato kawe kirang long ans tame, nang her chumi to lo kusining telan ku Jisu. Asi nona por la bang some ching ching chia brang nang pen la gato kawe her chumi le pen sukong ku to Jisu. Tapi jao bang hen ku Jisu nu pet man si chodom si johang lo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi dhanyabad di ase. Eto Mrs. Philip ke dhanyabad di ase. Bhal program ke hale nishina ahi kena aji laga service to pratna kuri kena Isor la hath te di dishe, etu pra apni la jivan, apni la family te dangor blessing hobole dibo. Praise the Lord. Yate ami khan laga president, aro ami khan laga secretary, ami khan laga yate women, etu ministry laga department te kiman leaders bukhi kena yate thaki ase. Apni khan sob ke Jisu laga dangor dhanyabad di ase, salam di ase. Ashirwad apni khan laga leadership te ase de. Etu nimite Isor laga naam mahima kuri ase de. Isor laga dangor ashirwad ase de. Aro yate kiman jon ama khan, maiki khan yate followers, ami bi ekta, ama ekta leader ase koi kena yate ahi kena ase. Apni laga opor te Isor laga dangor hath ase de. Isor laga dangor hath ase de. Etu nimite Isor laga naam ucha kuri ase, Isor laga ashirwad ase koi kena. Aro yate kiman jon ahibole parishe, sob Jisu laga naam pra ami laga family behalf apni khan sob ke salam janai di ase. Ami Isor laga kotha topic ami khan "Be the light". Ami khan sob jani kena ase. Etu ta ja age de olop Give me clap. Awaz se nohoi na. Hoile bi kita moikhan duita hath milai kena give me clap. To awaz ulai na. Etu nishina. To be the light, we need one another. Mrs. Ajula ekla pra nohobo de. Moikhan laga president, aunty ekla pra tu nohobo de. Ami khan sob mili kena give me clap enka kuribo lage de. Etu light julabo karne na. Apuni ekta na candle light loi kena eneka bohi thakile bi apuni matches kati loi kena chak namarishe koile tu etu najulibo to. Na nohoi, najuli jai. Najuli na. Etu ase de. Aji yate ama khan kiman jon ahi kena ase na. Ami khan AGI khan laga ama kiman jon ahi kena ase na. Apuni ami etu kuribo lage de. Mili kena kuribo lage. United. United we will shine the light for Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ami aro ami laga mota mojom. Moi age koa nishina. 2000.